Ato na ning ilunod ang atong manok. Manok. Tinulang manok. Guys. Guys. Tara. Sagulan na to og sayote guys. Ako ipatanaw sa inyong sayote. Sayote. Hindi ko alam yung sayote guys. Sayote. Tara. Sayote. This is the tinulang manok. Sayote. Tinulang manok with sayote. Native na manok, tinulang native na manok. Sayote. Dugay ra ko na nga kwan guys, atong patong last week guys, gusto ko mukaon og ganang manok guys. Gusto ko